СаӀид ибн Ӏамир аль-Джумахьи. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ШолгӀа сахьаби Ӏамири кӀант СаӀид ву. СаӀид ибн Ӏамир дуьненций, эхартий эцна стаг ву и, Делий, цуьнан элчаний, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьржина кхидолчу массо а хӀуманна тӀехь. Историкаша СаӀидех аьлла дешнаш ду уьш. Жима стаг СаӀид эзарнашех цхьаъ вара, къурайшичийн эланашийн кхайкхамций Меккин арахьа ТанӀим олуш йолчу кӀоште дӀагулбеллачарех. Хубайб ибн Ӏади бохуш волу элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш ямартлонца хьалаьцна волу сахьаби вуьйш хьовса. СаӀидина шен кхоччуш йолчу жималло, шен кхехкаш йолчу жималло аьтто баьккхира, шен белшаций и нах дӀасатоьттуш, къурайшичийн эланашна юххе дӀахӀотта. Абу Суфьян ибн Хьарб, Сафван бин Умайя, и санна болу тобанна хьалха болчу нахана юххе. Оцу хӀумано, царна юххе дӀахӀоттина хьалхаваларо цуьнан атта дира, цуьнан паргӀато яьккхира, къурайшичийн йийсархога аьчкашцаний цара вихкина волуш, зударий, берий, кегийчу нехан куьйгаш долуш, ша вуьйчу метте и дӀатоьттуш. Мухьаммадигара, Ӏалайхиссалату вассалам, вай пайхамаригара чӀир эца и Хубайб верцани. Цуьнан бекхам бан. Иштта Бадрангахь бусалба наха шайн байъина болу гергарчу нахана чӀир эца и Хубайб верцани. И адам, дукха адам чулоцуш долу яккхий тобанаш дӀакхаьчча хенахь шайн йийсархоцани и вуьйчу метте, и вен кечйина йолу метте, жима стаг СаӀид ибн Ӏамир шен лекхачу дегӀаций дӀахӀоьттира Хубайб ибн Ӏадиега хьажа. Иза ша распятие, ша вен кечдина и дечиг бӀогӀам тӀе вуьгуш волуш. Цуьнан тийна аз хезара цуьнан, зударший, бераший, маьхьарш юккъехула и ша олуш волуш. Шайна лиъча, со ши ракаӀат суннат ламаз дан Ӏадвита, и шайна лаахь дахьара аша. Цул тӀаьхьа цуьнга хьаьжира СаӀид, иза къилбе а вирзина ши ракаӀат суннат ламаз деш волуш. Ма хаза дара-кх и ши ракаӀат, ма кхочуш дара-кх и шиъ. Цул тӀаьхьа гира цуьнан и тӀевирзина оцу къурайшичийн эланашна ша олуш волуш. «Валлахьи, — аьлла, Делаца дуй биъна цо, — шуна моьттур дацахьара, ас хӀара ламаз валарх кхоьруш дахдеш ду, и дахдийр ма дара ас, и дахдан безам ма бара сан». Цул тӀаьхьа шен шина бӀаьрга СаӀидана гира, и Хубайба цара дийна волуш, цуьнан Ӏазап луш, цуьнан дегӀ цара этӀош, хедош. Цуьнан дегӀа тӀера цхьацца дакъа хьадоккхуш цара и вуьйш. Шаьш олуш болуш: «Мухьаммад хӀинца хьайн меттана хуьлуьйтур варий ахь, хьой маьрша а волуш, хьой паргӀат а волуш», — бохуш. Хубайбас алара шена тӀера ваӀ Ӏийнаш цӀийш долуш: «Валлахьи, суна деза ма ца деза, сой маьрша а волуш, сайн хӀусамций, сайн доьзалций а волуш, паргӀат а волуш, и Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къовсалла Ӏоттадалар ма ца деза суна». Наха тӀаккха куьйгаш айдой, куьйгаш хьала айдой, леста а деш, шахьва эхьа, церан маьхьарий айлавара, ве и, ве и бохуш. СаӀид ибн Ӏамирина Хубайб гира, цул тӀаьхьа шен бӀаьрг стигала хьала а хьажийна, оцу ша дечиг бӀогӀам тӀе вихкина а волуш, оцу тӀе дӀатоьхна а волуш, стигала хьала а вирзина цо олуш хезира цуьнан: «اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا». Я АллахӀ, уьш цхьацца хӀаллаквеш хӀаллаквехьа аша, цхьаццангара оьцуш чӀир эцахь цаьргара. Я АллахӀ, уьш бекъабелла а болуш, цхьа а цхьаьна а воцуш байа ахь уьш. Царах цхьаъ а бухахь ма витахь. Иштта доӀа дира Хубайбаса ша валале оцу керста нахана. Цул тӀаьхьа шен тӀаьххьара синош дехара цо, велира и. Шен дегӀа тӀехь цхьанне дагара далур доцуш, тур кхетта я тур кхетта, гоьмукъ кхетта, чевнаш йолуш. Къурайшича Мекке юхабаьхкира уьш, оцу ТанӀим олуш йолчу меттера юхабирзира уьш. Царна оцу даккхий хьелаш шайн белхаш юккъехь висвеллера царна, Хубайб висвеллера, и вер шаьш дисделлера царна. Амма хӀинца кхиъна волуш волу, кхиъна вогӀуш волу оцу жима стагана, СаӀид ибн Ӏамирина, коьрта чуьра цхьа а шен ойланера, бӀаьрганегӀан тӀе заман чохь дӀаволуш вацара Хубайб. Ша дӀавижинчу хенахь гӀенах гора цуьнан, сема волчу хенахь шен ойланашкахь дуьхьал хӀиттара цуьнан. Цуьнан и дуьхьал хӀоттар ши ракаӀат суннат ламаз деш волуш, тийна долуш, паргӀат синтеме долуш, ша дӀатоха кечвина, ша вен кечвина оцу дечиг бӀогӀам хьалха. Цуьнан аз хезара цуьнан шен лергашкахь и къурайшичун доӀа деш волуш. И шена дага ма деана, и кхералора стигалара шена цхьа ткъеста вахана, я стигалара цхьа боккха тӀулг тӀе а боьжна ша верна. Цул тӀаьхьа Хубайбо, Хубайбас СаӀидана шена хӀинццалц хиъна доцу хӀума Ӏамийнера цо. Цо цуьнан Ӏамийнера бакъдолу дахар иза Ӏакъидат юй, иза дог тешадар дуй. Оцу новкъахь, оцу хьайн дог тешаран новкъахь джихӀад дар дуй, къахьегар дуй, хьо валлалц. Иштта оцо цуьнан Ӏамийнера сецна долу ийман, чӀагӀделла долу ийман, цо тамашийна белхаш бой. Ӏадат дохош долу хӀумаш цо шегара, стагегара дохкуьйтий. Иштта кхин цхьа хӀума а Ӏамийнера цо цуьнан. И хӀун дара аьлча, стаг оцу шен асхьабашна, оцу шен накъосташна оццул дукхавезаш хилла волу стаг, иза пайхамар ца хилча ца волу стигалара ша чӀагӀвеш. Оцу меттехь АллахӀ Дала СаӀид ибн Ӏамири дог диллира ислам динан. Нахана юккъахь, оцу яккхийна нехан тобанашна юккъахь дӀа а хӀоьттина, цо ша цӀена хилар дӀахаийтира, цо ша цӀена хилар гӀарадаьккхира къурайшичийн къиношех. Иштта цо царна дӀахаийтира, ша жӀаш ша дӀайогӀуш юй, ша бусалба дин чу волуш вуй. СаӀид ибн Ӏамир цул тӀаьхьа Медине хӀижрат дира цо, тӀаккха элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, юххе велира, и цуьнах дӀа ца къаьсташ. Хайбар, и цуьнан тӀаьхьа мел догӀуш долу гӀазоташкахь элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, дакъа лецира цо. Сийлахь волу элча Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, Далла дуьхьал ваханчу хенахь, ша СаӀидина реза а волуш. И СаӀида Абу Бакр Сиддикъа, Ӏумар, ши халифа волчу хенахь, баттара даьккхина тур хилла цаьршинна царний лаьттира и. Ша цхьаъ хилла долу масал долуш, бусалба стагана дуьненций, эхарта эцна волу. Иштта Дела реза вара, Делера ял хаьржина кхидолу сана дегӀан лаамаш тӀехь. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ши халифат Ӏумар, Абу Бакр Сиддикъ, Ӏумар, СаӀидана цуьнан бакъ хилар, шен дашций, шен дегӀаций бакъ хилар, цуьнан Делах кхерар довзуш вара, цундела цуьнан лерам беш вара и шиъ. Цаьршимма цо дина долу насихьате ладогӀара, цуьнан дош къобалдора цаьршимма. Ӏумар ибн ал-Хаттаб халифа хӀоьттинчу хенахь, и волчу вахара СаӀид ибн Ӏамир. Цо цуьнга насихьат дира: «ХӀай Ӏумар, ас хьоьга весет до хьуна хьо нехан хьокъехь Делах кхерарца, нахах Делан хьокъехь ца кхерарца. Иштта хьан дашо хьан балхана хилпало ца ярца. Айхьа дӀабохуш дерг а, айхьа деш дерг а цхьаьна хилийталахь, цхьатера хилийталахь. ХӀунда аьлча уггар гӀолехь долу дош беш болчу балхо бакъдиниг ду хьуна. ХӀай Ӏумар, хьо даимна хьош хилалахь, АллахӀ Дала хьо шайн балхана тӀехӀоттийна волчу генарий, уллерий бусалба нехан балхе хьош хилалахь, царна тидо еш хилалахь. Хьуна дезалахь царна хьайна, хьайн хӀусамна дезарг. Хьуна царна ма дезалахь хьайна, хьайн хӀусамна ца дезарг. Бакъонна тӀеюьйгуш йолу халонашах къахка ма къахкалахь, царах чекхвалалахь. Делан хьокъехь бехк боккхучун бехк баккхарх Делан новкъахь кхера ма кхералахь». Ӏумарс элира тӀаккха: «И хӀума дан хьенан ницкъ кхочур бу, хӀай СаӀид?» СаӀидас элира: «Дела кхочур бу хьо санна волчу, АллахӀ Дала Мухьаммадан умматан балха тӀехӀоттийна болу къонахчийн ницкъ кхочур бу-кх, шена АллахӀана юкъахь цхьа а воцуш волу». Оцу меттехь Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, СаӀидега шена гӀо де аьлла, шена гӀо даре кхайкхира цо. СаӀидас элира, Ӏумарс элира СаӀидега: «ХӀай СаӀид, ша хьо Хьимс охӀлан тӀехӀотто вал», – аьлла. СаӀидас элира: «ХӀай Ӏумар, ас дуй кхуллу хьоьга, суна питана ма дахьара ахь, дуьненний со Ӏеха ма вайтахьара ахь». Ӏумарс оьгӀазвахана элира: «Дакъаза ма довла шу, хӀара болх, хӀара хилафатал, хӀара паччахьалла сан гӀорта тӀе а диллина, соьх дӀа ма къаьстина шу, со Ӏад ма витина аша. ВаллахӀи, ас хьо Ӏад витар ма вац», – аьлла Ӏумарс цуьнга. Цул тӀаьхьа Хьимс тӀехӀоттийна цо. Ша Хьимс тӀехӀоттийча, Ӏумарс аьлла цуьнга: «Ша цхьа рицкъанах цхьа хӀума билгал дай хьуна, хӀора баттахь хӀоккхула сом хьуна хир долуш». СаӀидас элира: «Ас хӀун дийр ду цунах, хӀай бусалбанех паччахь? Суна Байтул-Малера, бусалбанех казнара суна кхочуш долу сан хьакъ, иза сан хьашт делла сов долуш ма ду», – аьлла, цул тӀаьхьа Хьимсе дӀавахара СаӀид ибн Ӏамир. Дукха хан ялале бусалбанех паччахьна Ӏумаран тӀе, Ӏумар шех тешаш волу цхьа тоба еара цуьнан тӀе оцу Хьимсе охӀланах. Ӏумарс цаьрга элира, шайн мискачу цӀераш дӀаязъе шена, ша церан хьашт кхочушдийр ду аьлла. Цара язда а йина, Ӏумарна кехат хьадеара церан цӀераш тӀехь йолуш. Оцу тӀехь яздина цӀераш яра хьанех, минех аьлла, иштта оцу юкъахь яра СаӀид ибн Ӏамир аьлла церан амирийн цӀе. Ӏумарс элира: «Ва ман СаӀид ибн Ӏамир?» Мила ву и Ӏамиран кӀант СаӀид, мила ву аьлла? Цара элира: «И тхан паччахь ву», – аьлла. Ӏумарца элира: «Шу паччахь къе ву?» аьлла. Цара: «ХӀаъ, ву», элира цара. «ВаллахӀи, дукха дехий денош дӀа ма доьлху цуьнан тӀехьа, цуьнан хӀусам чохь цӀе латош йоцуш, ай яам еш йоцуш». Ӏумар тӀаккха вилхира, шен бӀаьрхиш шен маж еш яллалц. Цул тӀаьхьа Ӏумарса тӀе а вахана, 1000 динар хьаийцира цо. Уьш цхьана бехчалг юкъа, кӀади бехчалг юкъа а йоьллина, Ӏумарса элира: «Оцу СаӀидега соьгара салам-маршалла лой, аша цуьнга дӀаалаш: хӀара бусалбанех паччахьо хьуна даийтина ахча ду хӀара, хьайн хьашташ кхочушдарехь хьоьга хӀонцийне гӀо лаха», аьлла. И тоба СаӀидина тӀееара оцу Ӏумарса даийтина, делла долу ахчанца, оцу бехчалгца ахча охьадолуш. СаӀида оцуьнга хьажа а хьаьжна, уьш динарш и ахча дуй хиъча, и дӀатоьттуш вара СаӀид. Ша олуш волуш: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Шена тӀе цхьа боккха бохам беача стаг, бусалба стаг олуш долу зикр ду и, дешнаш ду уьш: «إنا لله», баккъалла тхо АллахӀан ду, «وإنا إليه راجعون», баккъалла оцу Деле доьрзур долуш ду тхо. «كأنما نزلت به نازلة», шега цхьа боккха бала а боьссина санна. Я шега, я шен хӀусаме цхьа онда хӀума деана санна, наха шен хьокъехь къамелаш дийр долуш. Цуьнан зуда кхераелла хьалаиккхина, цуьнан зудчо элира тӀаккха: «ХӀай СаӀид, хьуна хӀун хилла?» аьлла, «Ахь хӀун леладо? Бусалбанех паччахь велла?» аьлла. «ХӀан-хӀа», элира цо. «Цул доккхах дерг хилла-кх», аьлла СаӀида. Зудчо элира: «Бусалба нах цхьана тӀемехь эшна», аьлла. «Цул доккхах дерг хилла», элира СаӀида. Зудчо элира тӀаккха: «Цул доккха хӀун ду?» аьлла. СаӀида элира: «Дуьне деана суна тӀе сан эхарт галдаккха, сан эхарт дохо, сан хӀусаме питана доьссина», аьлла. Цуьнан зудчо элира тӀаккха: «ДӀацӀанло хьан, цуьнах дӀакъастахьа тӀаккха», аьлла. Оцу динаршех хӀумма хууш дацара цуьнан. СаӀида элира: «Суна оцу тӀехь гӀо дийр дуй ахь?» аьлла. «ГӀо дийр ду ша», элира зудчо. ТӀаккха цо и динарш, и ахча хьа а эцна, уьш масех бехчалг юкъе декъа а декъна, охьа а даьккхина, уьш бусалба нехан къечу нахана дӀасадехира цаьршимма. Цул тӀаьхьа дукха хан ца яьллера, Ӏумара, Дела реза хуьлда цунна, Шема латте веанера, церан хьолаш тилла, церан хьелаш тилла, церан хьелаш довза, уьш муха Ӏаш бу хьажа. Хьимсе и воьссинчу хенахь, цунах Кувайфа олуш хилла цунах, Куфатех таръеш. Куфат бохуш йолу шахьара, и дош жима деш, цунах Кувайфа аьлла цара. И Хьимса оцу Куфатех таръеш, цуьнан охӀлано дукха арз дар бахьанца. Ай, Куфате охӀла даимна шайн белхалошна, шайна тӀехӀиттина болу паччахьашна даимна жаловаться деш хилла, иштта оцу Хьимсера охӀла и хӀума лело буьйлабелча, цунах Кувайфат аьлла цара. Ӏумар цига воьссинчу хенахь цигара охӀла Ӏумаре салам дала дуьхьал баьхкина уьш, Ӏумарса хаьттина тӀаккха цаьрга, шайн паччахь муха карий шуна аьлла. Цара Ӏумаре голхийна и. Цуьнан белхашах диъ хӀума хьахийна цара, цхьаъ шолгӀачул а доккхох долуш. Ӏумарс тӀаккха и СаӀида и нах вовшах туьйхира. Ӏумарс Деле дехара, шен оцу СаӀидах йолу ойла ма хийцахь, я АллахӀ, аьлла. Иза харц ма хилийталахь аьлла. Баккъалла чӀогӀа теша вара Ӏумара СаӀидах. Уьш берриге церан паччахьа и цуьнан оцу Хьимсе охӀла Ӏумарина хьалха вовшах кхеччина, Ӏумарс элира цаьрга: «Шайн паччахьегара аша арз деш дерг, шуна ца дезаш дерг, шуна цуьнгара ца товш дерг хӀун ду?» аьлла. Цара элира: «Де серладаллалц, де хьалдаллалц, малх лакхабаллалц тхуна юкъа волуш вац», аьлла. Ӏумарс элира: «Ахь хӀун олу оцу хьокъехь, хӀай СаӀид?» аьлла. СаӀида кӀеззиг хан вист ца волуш сецира и, цул тӀаьхьа элира цо: «ВаллахӀи, хӀара ала лаьаш ма вацара ша. Делахь ца аьлча ца далахьа, олу ас, сан ялхо вац, слуга вац сан хӀусамехь. Ас Ӏуьйранна хьала ма гӀаьттина, бод хьакхабо ас, юха кӀеззиг и бод айбаллалц, и совссалц собар до ас. Цул тӀаьхьа сайн хӀусамна бебиг датта а доттий, ламаз а оьций, тӀаккха нахана юкъа ара волу со». Ӏумарс элира: «Кхин хӀун ду аша цуьнгара арз деш дерг, кхин хӀун ду шуна цуьнгара ца товш дерг?» аьлла. Цара элира: «Буьйсанна цхьанне жоп луш вац», аьлла. Ӏумарс элира тӀаккха: «ХӀай СаӀид, оцу хьокъехь хӀун олу ахь?» аьлла. СаӀида элира: «ВаллахӀи, иза иштта дӀахаийта нахана гучудаккха лаьаш ма вацара ша. Де оцу нахана делла ша, буьйса сайн Дална АллахӀана дӀаелла вара со, Ӏазза ва Жалла». ТӀаккха Ӏумарс хаьттира оцу нахе: «Кхин хӀун ду аша цуьнгара арз деш?» Цара элира: «Баттахь цхьа де ду и тхуна юкъе ара ца волуш», аьлла. Ӏумарс цу СаӀидига хаьттира: «И хӀун ду, хӀай СаӀид?» СаӀидас элира: «ХӀай бусалбанийн паччахь, сан ялхо вац, слуга вац, сан гӀуллакх дан цхьа а вац сан чохь. ХӀара сайн тӀаьхьа йоцург кхин цхьа а бедар яц. Шарахь цкъа и бедар йитта а юьттий, якъаелла собар деш Ӏа со. Цул тӀаьхьа дийнан чаккхенгахьа якъ ма еллина, и тӀе а йохий, царна юкъа ара волу со». Ай суьйранна. Цул тӀаьхьа хаьттира Ӏумарс: «Кхин хӀун ду шуна цуьнгара ца товш?» Цара элира: «Цкъа наггахьа самавала ваьхьа ву и, шен гондахь болчарах гена а волий, цара лелорг а ца хууш, уьш хаза а ца хезаш, хьол тӀе волий». Ӏумарс хаьттира: «И хӀун ду, хӀай СаӀид?» аьлла. СаӀидас элира: «Хубайб ибн Ӏадий бохуш волу, и элчан, Ӏалайхиссалам, асхьаб, вай дуьххьара вийцина волу, и вуьйш цигахь хилла ву ша, керстанах и вуьйш хилла ву ша, ша мушрик волчун, ша керста волуш. Шена къурайшиташа и цуьнан дегӀ этӀош гинера шена, и Хубайбига шаьш олуш болуш Мухьаммад хьайн метта хуьлуьйтур вара ахь бохуш. Хубайбас тӀаккха царна дуьхьал жоп луш: «Валлахи, суна деза ма ца дезара, ас хуьлуьйтур ма дацара, со паргӀат волуш, маьрша волуш, сайн хӀусамехь а, сайн доьзалций волуш, и Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къохцал Ӏотталуш долуш. Цуьнан къохцал Ӏотталур ма ца дезара суна. Валлахи, и хӀума цкъа а дагадеана ма дац суна. Айса и Хубайб гӀо ца деш Ӏад витар дагадеана ма дац суна, АллахӀ Дала сайна гечдийр дац аьлла сан ойла хиллий бен. Оцу меттехьа иштта и кхетам чуьра вара и хьал хӀутту-кх соьга». Оцу меттехь Ӏумарс элира: «АллахӀана хастам бу-кх, сан цуьнца йолу ойла харц ца хилийтина волу», аьлла. Цул тӀаьхьа Ӏумарса 1000 динар дахьийтира цуьнан, шен хьашт кхочушдан цуьнан цаьрца гӀо лахийта. И ахча гинчу хенахь цуьнан хӀусамнанас элира: «АллахӀана хастам бу-кх, ахь гӀуллакх дарх вай кхачаме дина волу», аьлла. Хьадолахь, вайна цхьацца хьашт долу хӀума эцахь оцунах, вайна цхьа лай лацахь оцунах, вайн гӀуллакх дан. СаӀидас элира оцу шен зудчуьнга: «Цул а гӀолехь дерг ца деза хьуна?» аьлла. Оцу зудчо элира: «ТӀаккха хӀун ду цул а гӀолехь дерг?» аьлла. СаӀидас элира: «Вайна и юхадоӀар долчуьнга дӀалур ду-кх вай, вай уггар цуьнга хьашт долчу хенахь». «И хӀун ду?» аьлла хаьттира зудчо. «Дера ду вай и Деле юхалург лура, къематдийнахьа АллахӀ Дала йолу царна юхалур ду боху маьӀна ду цуьнан. Юхалург а Деле лур ду вай, хаза далархий». Цуьнан зудчо элира: «Дика ду, дика боху ахь, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла хьуна». СаӀида ша волчу меттера дехьа ма ца ваьллера, и ша дерриге ахча, и динарнаш цхьацца бехчалг юкъа а даьхкина, шен гергарчарех, шен хӀусам чуьра цхьаьнга элира цо: «Хьадолахь, хӀорш а эций, цхьана хьанехах йисина йолу и зуда йолче гӀо, цхьана хьанехах буха дисина долу иза бобераш долче гӀо, оцу хьанехера мискачу нахе дӀало хӀара, оцеран къечу нахе дӀало хӀара», бохуш, и дӀасадеккъа бен цигара дехьа ца велира. АллахӀ реза хуьлда СаӀид ибн Ӏамирина, баккъалла а, шен дегӀа тӀехь кхиниг хоржучарех вара и, шегахь чӀогӀа къел ялахь. والحمد لله رب العالمين.